Hello everyone, happy wala pa day, pila pa ka oras saya mag New Year. Kami tanan naka-red, may karon tanan red para pabuinas o maglukso-lukso mi kay basi din napay chance sa among mga height. So among menu for today medyo nagtipid mi karon, panga sa bulinaw, karne, opo. So, dapat daw sa Noche Buena nagi opo. Anong gulay bang opo? Maha tapos lechon. May nakadalag tigaw rin. So ilang oras na lang. Napay nagluto. Napay niya pa sa luto. Nahugo kay screen. I got a lot of shoes. Ako ni tanan sapatos. Tell me again, what's that superstitious belief? Like if you wash your hair tomorrow, that means you're washing all of your good fortune for the year. Sulit na maligo. No. So we should not Body lang. Basta no hair. Join daw sa group chat, group video. Naguna naman ka. So on technology now, messenger. All of us are wearing red, except where's Tita Mother? Na akong picturean ba? Is she wearing red? Sulod sa mo gabi. Kayo, Del. Sulod sa camera, Del. Lasti. Sulod na akong sulod. Okay, smile. Uy, sulod sa sana akong limo. Hey, smile! One smile. Kamu ni Nanay Bin. Oh. Smile. One more. Ay, tayo. Wala! Gayay! Anong scent ba ito? Ito siya ipadulong di. Isend mo sa pamilya. A few moments later. Last 45 seconds. Jump. Happy New Year! Pusat ka na, magsaba-saba. Magsaba-saba ta, magsaba-saba ta. Happy New Year! Walay pabuto, sirbato na lang. A few moments later. Alright, let's pray. For ourselves in the holy presence of God, Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord, for this, for another great year. Kabulumi, Lord, na may mga problema nga gidaanan sa 2018, pero kabulumi nga hindi mo na yata sa mga Panginoon. Thank you, Lord, na-surpass na mo talaga mga problema. Malupit. Ibo na nang ituyo para kami maligay sa sa. Thank you, Lord, sa mga blessings. Dagat yung blessings na mo nakita, Lord. Padulong na sa amo. Salamat na, Lord. Please, sa pasaluan ni Lord, wala kami mga salaan, Lord. Tao lang, Lord. And please,
Christmas. Lang. Amo lagi prayer sa 2019 nga kami walay sakit sa amuha, ilang tanan, walay mag-away-away, magpandang ang tibok pamilya, and peace Lord, guide us Lord. Kami mo kaming wealthy para mas makatapang kami sa bangka. Bless us, O Lord, and this dedication para receive from God. Praise our Lord. Amen! Happy New Year! Happy New Year.